G'uiˬsha tawˇ tcuh yaˇ htaꞈ hk'a htaˇ ve awˬ lawn. Naˇ chu-oˬ, mvuhˇmiˬ chi htaꞈ lo cawˬ ve neˇ cuˇ, hk'aw neˇ, lawˬ neˇ, a kaˆ neˇ, yehˬ neˇ cuˇ hk'aw lo laˬ le. Neˇ cuˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ hui cawˇ-a ve, neˇ cuˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ hui ve cawˬ-a ve, neˇ chi teˇ hkeuˍ teˇ beu geuꞈ naˇ yawˇ cuˇ hk'aw lo ciˍ-a le. Neˇ cuˇ a nyi chaw yaˇ htaꞈ uˉ tcuhˉ shuˆ uˉ tcuhˉ haꞈ ve, chi teˇ hkeuˍ ngaˬ htaꞈ a ciˉ uˉ maˍ laˇ sheˍ. Nyi Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ, nawˬ na nyi laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi-a, a nyi chaw yaˇ kawˆ jehˇ chehˇ ve neˇ teˇ hkeuˍ ve awˬ lawn ngaˬ a cehˉ uˉ maˍ laˇ sheˍ. Neˇ hk'aw lo laˬ ve le. Mvuhˇmiˬ chi ve hk'aw hk'awꞈ htaˇ cawˬ la ve le. Yawˇ cuˇ kaꞈ awˬ caˇ ve, awˬ hpaˇ awˬ miˇ hui ve cawˬ ve, teˇ nyi haw-a hk'aw lo g'a k'awꞈ ciˍ tuˬ le. Yawˇ chaw yaˇ htaꞈ shuˆ-a ve, nyi chaw yaˇ naˇ ca uˉ hkawˇ maˇ shiˍ-oˬ. Yawˇ hk'a kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ ceuˬ li li shiˍ laˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo shiˍ hkanˍ uˉ taˍ yoˬ. Nawˬ cuˇ hk'a chaˇ na nyi taˍ maˬ ngaˬ uˉ maˍ laˇ sheˍ. Awˬ peu peu htaˇ lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ la chi ve mawˇ maꞈ te hk'a shiˍ htaˇ lo, G'uiˬsha naˇ G'uiˬsha ve tawˇ tcuh yaˇ htaꞈ awˬ peu peu hk'a taˍ yoˬ. G'uiˬsha hk'a taˍ ve tawˇ tcuh yaˇ chi ve teˇ hkeuˍ, awˬ ngaˇ awˬ miˬ kaꞈ uˉ daꞈ-a, kanˇ paˆ kaꞈ uˉ tcuhˉ uiˍ-a, uˉ tcuhˉ daꞈ ve tuꞈ baˆ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ tcuh yaˇ hpehꞈ yoˬ. Yawˇ cuˇ G'uiˬsha hk'a taˍ ve hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ yoˬ. Yawˇ cuˇ naˇ G'uiˬsha geu chehˇ taˍ leh, teˇ nyi li li-a kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˆ htuꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ htaˍ maw viˇ chehˇ yoˬ. G'uiˬsha uˉ taˍ hk'a yawˇ cuˇ g'a te yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ tcuh yaˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ tcuh yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh naˇ, mawˇ keu na vehˆ haꞈ meh yoˬ. Yawˇ awˬ ngaˇ awˬ miˬ kaꞈ uˉ daꞈ-a, cuˇ yiˍ kaꞈ uˉ tcuhˉ cawˬ-a. Teˇ nyi geuꞈ leh mawˇ naw ma tcuh yaˇ chi taˇ, yawˇ awˬ to yawˇ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ-oˬ. Awˬ ngaˇ awˬ miˬ kaꞈ uˉ daꞈ-a, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ-a, haˍ dawˇ leh nyi ma uiˍ ve maw ve cawˬ yoˬ. Yawˇ hk'a te leh yawˇ uˉ ve, Ngaˬ mvuhˇ htaꞈ law taˆ leh, shu hk'aˉ maˇ chehˇ tcuhˉ maw ve mawˇ keu shiˍ awˬ htaꞈ lo gawˇ hpiˇ ca te chehˇ-a. Mvuhˇ htaꞈ lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo, jawˇmawˇ hk'a tehꞈ shu shu-aˉ ca te chehˇ-a. Moˬ chi hk'aw lo taˆ leh, G'uiˬsha hk'a tehꞈ shu shu-aˉ ca te chehˇ-a haꞈ yawˇ hk'a dawˇ yoˬ. G'uiˬsha naˇ, mawˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hk'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, mawˇ naw ma tcuh yaˇ chi ve dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ-a G'uiˬsha yawˇ shiˍ taˍ yoˬ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ uˉ tcuhˉ chaꞈ chiˇ hk'a peuˬ htaꞈ yawˇ shiˍ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve tawˇ tcuh yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ mawˇ htaꞈ lo g'aꞈ baˬ viˇ yoˬ. G'aꞈ baˬ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ tcuh yaˇ chi ve yawˇ ve awˬ meh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'awꞈ g'a meh ciˍ yoˬ. Yawˇ a tuꞈ baˉ te leh, uˉ tcuhˉ haiˬ ve tawˇ tcuh yaˇ hpehꞈ yoˬ. G'uiˬsha geu lo yawˇ maˇ chehˇ hpawˆ ciˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ g'aˇ hpawˆ ciˍ ve maˇ yaˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve tawˇ tcuh yaˇ teˇ hkeuˍ, shehˍ pun te leh teˇ pun yawˇ g'aꞈ nawˉ g'aꞈ ciˍ yoˬ. Yawˇ cuˇ-a, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ chi hk'aw teˇ kaˬ le le ciˍ la, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ, luˬ ciˍ suhˆ ciˍ tuˬ, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ haˉ te leh behˬ yuˬ te yuˬ chehˇ yoˬ. Teˇ beu beu naˇ yawˇ nyi chaw yaˇ htaꞈ ca te lawˉ la puiˉ yoˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ G'uiˬsha yoˬ haꞈ te leh nyi chaw yaˇ htaꞈ oˉ k'oˆ g'aꞈ htoꞈ laˇ puiˉ yoˬ. Nyi awˬ pa awˬ mehꞈ htaꞈ G'uiˬsha yoˬ haꞈ oˇ leh nyi htaꞈ te lawˉ laˇ puiˉ yoˬ. Nyi pa nyi mehꞈ htaꞈ awˬ te caꞈ haꞈ chi hk'a te lawˉ laˇ puiˉ yoˬ. Mawˇ niꞈ ha pa htaꞈ G'uiˬsha yoˬ haꞈ oˇ leh nyi chaw yaˇ htaꞈ oˉ k'oˆ g'aꞈ htoꞈ laˇ puiˉ yoˬ. Nyi chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aꞈ shiˍ tuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ yehˇ leh oˉ k'oˆ g'aꞈ htoꞈ ciˍ chehˇ yoˬ. Nyi Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ, G'uiˬsha geu chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ tcuh yaˇ uˉ tcuhˉ daꞈ ve uˉ tcuhˉ maˇ chehˇ sheˍ. Yawˇ cuˇ-a G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˆ htoꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ htaˍ maw chehˇ yoˬ. G'uiˬsha tawˇ tcuh ve hk'a te chehˇ yoˬ. Nyi Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ, G'uiˬsha uˉ tcuhˉ daꞈ ve uˉ tcuhˉ keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ yoˬ maˬ. Tuꞈ baˉ te ve G'uiˬsha ve tawˇ tcuh yaˇ chi ve naˇ G'uiˬsha geu maˇ g'aꞈ chehˇ-oˬ. Yawˇ cuˇ G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a hpaˆ daꞈ chehˇ yoˬ. Neˇ chi ve cuˇ naˇ yawˇ cuˇ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ cawˬ taˍ yoˬ. Yawˇ cuˇ mvuhˇ miˬ chi hk'aw tehˉ kaꞈ le le ciˍ laˇ. Nyi chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a shiˍ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a yuˬ tuˬ ve ca te chehˇ yoˬ. Neˇ chi ve naˇ teˇ beu beu naˇ, mvuhˇ miˬ hk'aw ve jawˇmawˇ htaꞈ yehˇ leh, hk'aˆ sheh cuˇ htaꞈ yehˇ leh, paw hkuˇ cuˇ htaꞈ yehˇ leh, nyi chaw yaˇ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ ve hehˉ te leh nyi htaꞈ nyi laˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ neˇ cuˇ kanˉ chi hk'a te chehˇ yoˬ maˬ. Neˇ chi ve teˇ cuˇ naˇ chaw yaˇ htaꞈ paˉ oˇ kanˉ paˆ yawˇ cawˬ yoˬ. Yawˇ hk'a kaꞈ yawˇ cuˇ G'uiˬsha hk'a ve kanˉ paˆ maˇ cawˬ. Neˇ chi teˇ hkeuꞈ naˇ awˬ leh meuˇ gaˬ naˇ, G'uiˬsha aˬ miˍ buiˬ hpu oˇ ve moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo baˬ peu viˉ tuˬ yoˬ. Nyi Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ, nawˬ cuˇ neˇ htaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ a e. Neˇ htaꞈ maˇ cuˇ leh maˇ heu gaˇ oˬ ve, yawˇ hk'a te naˇ nawˬ cuˇ mvuhˇ miˬ guiˬ chi ve hk'a laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ vehˇ vehˇ yuˬ la oˬ. Yawˇ nyi htaꞈ awˬ tcuhˍ tcuhˍ ga laˇ g'a yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ yoˬ maˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ neˇ htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ yoˬ maˬ. G'uiˬsha chi ve nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a yoˬ. Haꞈ nawˬ cuˇ htaꞈ ngaˬ uˉ maˍ laˇ chehˇ yoˬ.